Tuaj los ntawd. Hais tsis tuaj mas Kab, Kab. Es puag ntsis nws thaub tod nws tuaj tham koj los? Tuaj thaub tod, nws yuav tuaj tham kuv na, nws tuaj ntuas kuv xwb. Ib nyuag Kab, koj paub tias kuv tuaj ntsib nws tod mas nws xam maj muab koj cem rau kuv, nws phem tshaj plaws li os. Puas yog na? Hais tsis, nws hais tias koj mas tsis zoo li, koj mas niam ua me cas thiab, koj cem cem nws, nws thiaj khiav los no, nws mas txawj dag tiag li os. Ntuj, cas nws ntxim ntxub tag npaum ntawd na. Hais tsis mus Kab, ua cas koj tsis xyaum coj zoo li os, es koj mus tham tej tug zoo ntawd, tham tej tug kom xub phaj me ntsis thiaj tau txim yuav thiab lauj. Ho yog ntawd kuv yeej tsis tham li, twb tsis yog kuv xab pem thiab na. Tuaj txog twb tsis yog tuaj tham kuv, tseem tuaj ntuas kuv npaum nkaus li kuv yog tej tub me nyuam na. Tus ntawd kuv yeej tsis ntshaw tham kiag. Yog mus Kab, txhob tham los Kab, es koj niam lawv mus dab tsi tag na los? Lawv pem teb tag os. Yog koj tsis mus. Koj paub tias kuv tub nkeeg ua teb, kuv dag tias kuv mob taub hau, tag kis no lawv pais lawm mog. Yog na Kab. Ua cas koj zoo nkaus kuv thiab, kuv dag kuv niam lawv hais tias kuv mob plab coj khaub ncaws dawb no, kuv twb tsis mus tau ob hnub no thiab. Yog li no ces wb mus ua si xwb. Hais tsis cas koj twb siv lub xub no thiab na los? Tsis mog. Ub Kab, kuv hnov qab kiag koj, cas kuv pais nrhiav txhua leej txhua tus kom coj kuv mus nrhiav Lis Foom no los yeej tsis pom li. Koj coj kuv mus nrhiav saib. Tau kawg mas, los nyob ze tod xwb pais. Kab, Lis Foom tseem leej twg na? Kuv cas paub thiab na, tab sis tuaj nug tus yawm txiv pem no, Lis Foom tuaj kawm qeej pem no tas li. Au yog tus yawm txiv pem qe qe dub xwb Kab. Tuaj ntsib nws thaum twg mas nws hais tias npam au nyiaj au nyiaj, nws yeej tsis kam qhia li os. Pais mas, pais nug tso. Au yog, yog pais pem tus yawm txiv pem ces koj mus, kuv tsis mus. Au yog, seb leej twg tham no. Ho yog, yog li ces mus kiag kom nais npab tshab pab taub mas. Au yog, koj tshuav plhu dhau, nrhiav nrog xwb kom nais npab qw pab taub thiab. Pais tsij pais nug pem tus yawm txiv pem xwb. Pais. Nyob zoo yawm txiv. Nyob zoo ob tug me ntxhais. Pab Kab, cas nws tseem cem wb maum nkais thiab na los? Xav tib mas ntxawm, nws hais tias me ntxhais a. Ub, cas nws hais lus zoo luaj li kuv tsis hnov li os, ntshe nws cem wb xwb pob. Nws tsis cem na, nws tsis tias me ntxhais no mog. Me ntxhais, tseem hluas npaum koj tiam sis tsis hnov lus hnub laus peb no thiab yuav ua cas? Ub Kab, koj tsis hais nws. Nws hais lus ntau dhau ib pliag ces kuv ntshav nce taub hau kuv ua yawm txiv txhaj qhov, kuv tsis xav hais li. Ntxawm, ntxawm, siab ntev me ntsis mas, cas xav tham hluas nraug tsis ua siab ntev li. Ua koj tseem yog li koj thiab, ua nkauj laug tas npaum no tsis tau txim yuav li mog. Thov txim os yawm txiv, es twb yog wb tuaj no ces wb tuaj thov kev pab koj na. Kuv tus phooj ywg no nyiam Lis Foom es no wb tsis pom Lis Foom tsev, koj coj wb mus nrhiav Lis Foom tsev, wb mus tham Lis Foom na ha. Me ntxhais, Lis Foom es Lis Foom yuav tham cov hla hla ntseg li nej, Lis Foom tham cov los ua niam tsev zoo zoo xwb, Lis Foom tsis tham cov zoo ib yam li nej os. Ne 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 Kab, rov qab hais lus kuas tes dua lawm, nyob no ntau ntshe kuv ntshav kawg nce taub hau ib pliag yawm txiv npleg los av, koj mam nyob kuv mus. Tos mas, ub, cas yuav nyaum luaj los, tau tej tug phooj ywg nyaum no mas laj au cai dhau. Yawm txiv, koj tsis xav cas no txawm zoo thiab phem los koj coj kuv pais ntsib Lis Foom mas yom? Mam sib ntsib dua me ntxhais, tsaus ntuj kuv yuav mus noj hmo lawm os. Ub, cas tus yawm txiv no yuav nplaum luaj thiab los, saib mas ntsej muag luag ntxhi zoo nrog ntxiag xwb cas nplaum luaj thiab. Ntxawm los cas ntxawm nyaum heev luaj thiab. Ab, cas hnov lub suab qeej nrov nrov, tsis yog Lis Foom tuaj mus kawm suab qeej dua lawm los cas ne? Ua, ntshe yog los, ntshe kuv yuav tau mus saib. Ua, cas Kab mus tod na? Kab! Kab, koj tab tom mus tsi? Kuv tab tom pais yuav ntsev nram rau kuv niam lawv ntim teb na, koj pais tsis cia koj dhia txog siav qhe koj xwb. Kab, tej ko ces tso tseg kiag, koj nrog kuv wb mus xyuas nrad seb puas yog Lis Foom tuaj kawm qeej os. Ub, kuv niam lawv twb maj mus teb thiab, tab sis tsis ua cas mas, phooj ywg ces pab phooj ywg ntej tso. Ces pais. Ntxawm, twg twb tsis pom li ne. Kab, nyob puag nram kwj ha nrad sub, yog zaum nrad. Ua, tsis tsuag Kab. Ua, ua, Kab, mus tsuag qeej nkawd los. Ntxawm, nrhiav ob peb hnub no pom kiag mas. Ua Kab, kuv twb hais tias yog nws Suab Qeej no, yog kiag nws os. Kuv zoo dhau li Kab. Ua, teeb xab tib thiab cas mus nkais lub na. Teeb xab tib pais peb los tham lus kiag nrad. Ab, me leej nus, ua cas nej niam txawj txawj tshuab qeej, nej niam tshuab qeej tuaj deeg daws peb vaj peb tsev ua rau peb nyob tsis tswm li, peb thiaj tau tuaj nrhiav nej ti nkaus. Tuaj pom kiag nej los cas nej niam tug loj loj zoo nraug ntxiag xwb na. Thov txim tus muam, uas kuv tseem tshuab qeej nrov nrov tuaj ti nkaus nej vaj nej tsev ntshe twb tau taug ntsej rau nej lawm pob. Tsis ua cas li os leej nus, twb yog vim muaj nej lub suab qeej ko, koj txawj txawj tshuab qeej tuaj ti nkaus peb vaj peb tsev thiaj ua rau peb nquag nquag tu vaj tu tsev thiab pub qaib pub npua, cas tuaj ntsib kiag nej, nej niam zoo nraug luaj li na. Ab, tus muam, peb twb tsis zoo nraug, txhob lam hais dua dag peb lauj, tsam ib me pliag peb muaj siab ces thaum ntawd nej ho tig khiav, ces peb ho tu tu lub siab. Ua Kab, koj sim saib seb nws muaj siab rau kuv lawm os. Ab, yog pog ntxawm, cas ka li na, nej cab niam ntiav lawm qhuav hais ntawd xwb cas zoo siab cuag. Ab, Kab, koj tsis paub hais tias ntev ntev wb mam tau ntsib nws no los cas, ua cas koj tsis qhau xam khom li mus tsev koj na. Ub, thaum tsis tau ntsib nws mas nim yaum luag tej, tuaj ntsib kiag mas laij luag mus tsev. Ntawm neb mam nyob, kuv peb pw thiab, ncim sij hawm pw dhau. Tus muam, ces koj tsis kom koj tus phooj ywg nrog koj nyob no ib pliag rau mas koj yuav sim muab nws laij mus tsev lawm. Ua yog leej nus, koj paub tias ib pug ntawm me cab xwb os, nws ntxim ntxub, nws twb tsis txawj hais lus, hais lus tsis xub phaj li, kuv thiaj kom nws mus tsev os, tsam ib pliag nws hais lus tsis qhau wb na, kuv thiaj nrog koj nyob xwb os. Puas yog? Tsis ua li cas mas, yog ces los zaum ntawm kuv ib sab no lauj os, koj tsis xav li cas? Leej nus, koj lub npe hu li cas na? Kuv lub npe hu ua Lis Foom no, es koj ne? Kuv lub hu ua Nkauj Ntxawm no. Yog tias tsis xav li cas no muab hu ua tus hlub los laib mas. Os, hu ua tus hlub los laib no los? Nyuam qhuav sib paub xwb ces hu Nkauj Ntxawm no los laib kawg mas. Leej nus, hu kiag tus hlub los tau mas. Es kuv kas ees xwb os, koj tsis tau paub kuv tab kuv twb paub koj ntev ntev los, es kas ees xwb, hu kiag tus hlub xwb os. Puas yog? Hu li cas los tau, tab sis mas yog hais tias koj lub npe niam txiv tis rau koj ces hu Nkauj Ntxawm no ces muab koj hu Nkauj Ntxawm no xwb mas. Hnub twg sib swm mas hu tus hlub los laib kawg. Ab, leej nus, yog tias wb hu kiag tus hlub zog no ces wb haj yam sib swm zoo lawm. Es puas zoo, twb tsis tau sib paub li ne, tiam sis hu ntawd. Koj sim hu mas, hu sim koj thiaj paub. Hu kiag mas los, koj sim muab kuv hu kiag tus hlub me wb sib swm los yog. Kav liam tsis hu los laib, hu Ntxawm los. Ab, txhob hu li koj mas, hu tus hlub mas, koj sim hu kiag tus hlub me wb sib swm lawm thiab. Tsam muaj neeg tuaj pom. Tsis ua cas li os, txawm lawv pom los wb twb hu tus hlub, lawv tsis xav li cas rau wb li. Hu kiag, hu kiag mas tus hlub. Es puas zoo mas? Zoo mas, hu kiag mas los, hu kiag. Tus hlub. Ne, koj saib, wb twb sib swm los hu tus hlub na. Yam. Tus hlub, txhob ceeb kuv mas. Koj saib, koj hu tag wb twb sib swm los, zaum no mas wb tseem sib swm tshaj qub os. Ces koj tsis luag li no. Tus hlub, koj tshuab yaj qeej ub lawm. Tsav tom ntej no mas. Tus muam, nyob zoo mas, koj kuv ua pliag kuv tsis tshuab qeej koj mloog a. Es koj twb tsis txav los tom no li ne. Txav ne. Koj xuas xuas kuv ua pliag kuv tsis tshuab qeej koj mloog thiab. Ua li mas. Tus muam, kuv pais tsev os, kuv twb yog kuv tsis tshaib plab kuv pais tsev. Es tus nus, koj puas kam coj kuv mus saib nyob tsev na? Koj coj kuv mus saib lwm zaus kuv nco koj thiaj tuaj nrhiav koj yom. Tus nus tos kuv mas. Peb tsev no xwb. Os, nej nyob no los? Zos. Ua li os. Nraug tuaj koj. Ua, nej nyob no xwb Lis Foom, nej twb nyob ze peb xwb os. Ua, lwm hnub yog tias kuv tau koj na, wb tu qaib tu au kom coob rau tej no thiab wb cog ib yam txiv hmab txiv ntoo kom ntau ntau, lwm hnub ces wb cov me tub me nyuam thiaj tau noj. Ntxawm, wb nyuam qhuav sib paub xwb, xyov puas muaj txoj hmoo sib tau, txhob maj hais li ko tsam ib pliag tsis raws siab xav lauj. Yuav ua cas li mas, peb twb nyob sib ze xwb os, thiab peb tseem nyob ib lub zos xwb, yeej tau xwb os. Es Ntxawm, wb twb sib tham ntev ntev no thiab, koj puas tshuav hauj lwm tom vaj tom tsev? Yog koj tshuav hauj lwm tom vaj tom tsev no los koj mus ua los tau kawg os. Kuv kuj yuav qhab ib qho hauj lwm me ntsis mus kawm qeej thiab ces kuv pais kawm qeej lawm, koj kav tsij mus ua koj cov hauj lwm na. Ua li ntawd mas, yog li ntawd ces kuv rov qab mus tsev na. Es tag kis yog koj muaj sij hawm no ces koj tuaj nrhiav kuv, peb lub tsev nyob ze pem xwb os. Ua li ntawd ces kuv pais lawm. Kab, koj pais dab tsi os? Pais teb xwb. Os, li ntawd ces mam mus koj. Koob Meej, cas koj ntxim ntxub luaj li es koj taug xaiv kiag rau Ntxawm hais tias kuv yog me cab tham hluas nraug ne? Ces koj yog tus txiv neej koj hais lus ko na. Tus txiv neej hais lus tom niam nkawd tso zis tuav qau rawv mas txhob hais lus ko peb. Taug xaiv tshaj plaws li lawm. Ua yog, kuv tau hais dab tsi rau Ntxawm os, tsuas yog Ntxawm thiaj hais kuv tias koj tub nkeeg thiab me cab me cab, tus laus tus hluas nyob nej zos no los tuaj txog los koj cug nkaus cug nkaus no a. Kuv tau hais dab tsi Ntxawm, Ntxawm hais ntawd kuv xwb a. Nuj, ntshe hnub koj tuaj tham kuv, kuv tsis nyiam koj, koj khib koj thiaj li mus dag ntawd Ntxawm xwb. Ntxawm phooj ywg zoo Ntxawm cas hais ko na. Ua li mas, ib hnub twg koj yeej paub mas. Kuv pais os. Ub, niag Koob Meej ntawd mas ntxim ntxub tshaj plaws li, chim kuv npau taws ces kuv muab tsev. Lis Foom, dab tsi? Lub no ces yog peb lub tsev os. Ua, nej lub tsev no los? Os, puas yog? Mus tsev, mus tsev yom. Nraum no xwb. Nraum no xwb los. Lis Foom, kuv coj koj tuaj xyuas kom koj pom qab peb lub tsev, tej hnub koj khoom ces koj tuaj nrhiav kuv pem no na. Ua li ntawd Ntxawm. Lis Foom, koj txhob ntshai ntshai kuv mas, koj txhob nrhiav nrhiav kev khiav os, kuv yeej tsis txhom koj yuav li mas. Kuv twb tsis tau nrhiav kev khiav ne. Koj twb xam xam ne. Tsis, kuv xam neb cov qaib puas coob xwb. Ua yog koj ces nim yog xam qaib na, ntshe koj xam seb puas muaj kev khiav xwb. Koj tsis txhob ntshai kuv. Tsis, kuv twb tsis ntshai ne. Koj niam muab tsis tag na. Kuv niam los pais teb tag os. Los. Es wb txhob sib sib khawm nej tsev no, tsam pliag muaj lwm tus tuaj pom tsis zoo nkauj. Es wb twb yog tus hlub ne. Tus hlub los wb nyuam qhuav sib paub twb tsis tau ntev no txhob ua no. Nyias nyias. Ho yog Lis Foom, yog ua ntawd koj tsis kam ces kuv qhia wb zaum ib thaj. Zaum no xwb yog koj tsis kam khawm koj na. Koj zaum dab tsi no? Es zaum li no ces hnia koj ib pas mas. Tsuas tsam lawv tuaj lawv pom sawv. Tsuas, tsuas, Niag tsov tom ntawd cas phem luaj. Kuv tsis nco qab muab nws kaw kiag qhov rooj rau hauv tsev nws thiaj tsis tau khiav ne, tseem ua kuv lo av tag tiag. Ntxim ntxub tiag li. Os, koj muab tsi Leej Nus? Os, mus ko taw xwb os Ntxawm. Txhob dag mas, mus ko taw li cas na, koj twb rau khau ne. Mus dab tsi qhia ncaj txhob xyaum dag mas los. Os, twb yog kuv mus hu peb txiv hlob lawv tuaj noj nqaij xwb os, twb yog hnub no peb tua ib tug npua peb hu peb txiv hlob lawv tuaj noj nqaij xwb os. Ua, puas yog li na, tus nus nkaj, ua ntawd cas nej tsis yaum peb mus pab nej noj nqaij thiab, peb yeej txawj ua hauj lwm thiab, peb mus pab nej ua hauj lwm thiab yom. Peb tus npua me aiv thiab peb twb hu neeg coob coob, neeg puv tas es cia lwm zaus rau yom. Ab, tsis ua cas li mas. Ua neeg nyob tsum siab loj thiab mas, cas yus tus neeg twb me me los siab tseem me thiab tiag. Ab, twb yog tias peb tus npua me me peb thiaj siab me xwb, yog peb tus npua loj ces peb tsis siab loj los mas. Ntawd ces kuv pais os tus muam. Ub, tseem tom qe dub, cas qe dub tiag lauj, zoo nkaus kuv yeej tsis tham koj li os. Ab, Lis Foom, wb ua ke tau ib ntus no, ua cas kuv xav tias wb txoj kev hlub yeej mus tsis tau deb li cas na. Es koj niam lawv twb tsis nyob thiab, koj puas kam muab qhov las vas rau kuv na? Ces las vas muaj dab tsi no? Las vas kev hlub xwb mas. Ntxawm, wb nyuam qhuav sib tham twb tsis tau sib swm li, es koj hais ua hais no li ko rau kuv, kuv txaj muag nrog koj ua si li os. Ab, ua luag nkauj luag nraug nyob ces hais tsis yuav muaj tej kev hlub no thiab mos. Koj tsis pom kuv cov phooj ywg lawm na, lawv cov hluas nraug tuaj lawv sib teg sib teg, lawv nco nco lawv cov hluas nraug los. Ntxawm, koj hais tej lus ko kuv ces kuv pais tsev xwb, twb tsis nyiam koj hais cov lus ko li. Ub, cas ntxim ntxub tshaj plaws tiag. Ib pliag ces kuv muab nws mos kiag tiag, zoo nraug tag npaum los qe dub kev hlub tshaj. Ub, Kab, ob peb hnub no kuv os hav dhau os, hauv peb lub zos no los cas lawv tseem tsis coj npias los muag li thiab tiag. Yog koj pheej os hav tsis lub na, hnub koj twb xav vim xav vim ne. Ua yog koj paub hais tias xyov tes ua cas Lis Foom yeej tsis kam ntsib kuv li os, khiav li khiav kuv xwb. Kuv pais ntsib nws thaum twg ces nws tab zog khiav kuv hais tias kuv coj tus nij xais no ces nws tsis nyiam kuv li no. Yog li ko ces koj kuj hloov koj tus nij xais mog, tus nij xais ko twb tsis hais lawv na, tab kuv kiag kuv twb tsis nyiam. Ub, Kab, cas hais koj los koj tseem kom kuv hloov nij xais thiab, es kuv tus nij xais no twb yog tus zoo tshaj plaws ne. Yeej zoo kawg thiab mas, tab sis mas koj ua me cab ntsib kiag ib tug hluas nraug mas tiam sis mus muab lawv txhom txhom kom ub kom no xwb, hais lus liam rau lawv, lawv cas nyiam na. Yus tus hluas nkauj xwb na, yuav tsum coj yus tus kheej kom muaj meej mom ntxiag thiab ua kom lawv pom tau tias yus zoo nkauj yus muaj nqis na. Thaum txawm tias yus twb liam liam los ua tsab zoo xwb ho. Ho yog kuv laj ua liam tsab zoo dhau ua ko na, yus tus kheej twb yog li no yus pheej mus ua liam tsab zoo ko dhau. Ua yog, yog koj xav koj tau koj tus Lis Foom rov qab los ces koj tsis yuav tau dav cas li li no mog, txawm yus liam npaum twg los yus ua tsab zoo mas thiaj li os. Cas nyob tshaj plaws tiag. Ua li ntawd mas Kab, kuv mam li ua tus neeg zoo seb ho zoo li cas. No mas koj tsis ua zoo xwb, neej ces kawg tuag rau qhov kev zoo xwb mas. Ua li ntawd, ua tsaug koj qhia kuv thiab Kab.